Визез сынась «Шундыберган» шудон туэ тодон-валан люкан ужрадлы пӧрмиз шуыны луоз. Радъяськиз со кык люкетэн. Нырысетӥзэ нылпиос гуртазы быдэстӥзы. Конкурс тани ортчытӥмы ми суредъёсъя, конкурс луоз кылбуръёсъя, сочинениосъя, соос ваньмыз сӥземын мынам гуртэлы, мынам ёросэлы, малы ке шуоно, туэ арын милям ёросмылэн аресыз, 80 ар тырмоз, соин ик ми вань ужъёсмес сӥзимы та темалы. Кыкетӥ этапез ортчиз сцена вылын. Литературной но крезьгуро композициос пыр нылпиос возьматӥзы Дэри музъем вылын улӥсьёслэн улонысьтызы яркыт учыръёссэс, адямиосты, кудъёсызлэн улонзы герӟаськемын Дэри ёросэн. Сценкаосы одно ик пыриськыны кулэ арлыдоос. Казмас школаын дышетскисьёс Раиса Моторина сярысь возьматон дасяллям. Казмас гуртын вордӥськем нылкышно ёросысь гурт удысъя управлениын валтӥсь бухгалтер луыса тыршиз. Али ёросысь ветеранъёслэн мӧзмон клубенызы кивалтэ. Котькуд семьяе каръяськиз куректон, ёрмон. Раиса Константиновналы но атайзэ адӟыны ӧз кылды, анайзы огназ будэтӥз пичи дыдыоссэ. Юбилей улсын Казмас школаысь нылпиос гуртысьтызы потэм тодмо адямиосын пыр-поч классной часъёсын тодматско. Нырысь ик вераськимы Василий Николаевич Морозов сярысь. Милям со гуртын будэмын, мон соин ӵош дышетскемын. Нырысетӥез иконописец шукомы, мудор суредась. Со сярысь вераськимы, конечно, пиналъёс, может, ӧз но тодылылэ, али малпасько, тодо ни шуыса. Собере вуоноез милям Ар-Сергийлы, солэн вордскем дырыз, юбилеез луэ ни, 55 аресэз, ӧтьыны но малпаськомы. Дэри школаын дышетскисьёс «Мыным туннэ 80 арес» нимо сценказы 7 минут куспын адямилэсь 80 аръем улонзэ возьматӥзы. Нылпиослы юрттӥз Юрий Елькин. Дэри черкогуртын со 40 арлэсь кема улэ ини. Нырысь школаын физикаен дышетӥз, бӧрысь директор луыса ужаз. Собере ёросысь профсоюз ёзэтэн кивалтӥз. Шулдыр улӥськом, али но хоре ветлӥсько. Калык ужась, небыт калык, пумитало умой. Мон ветлӥсько хоре, «Поющие сердца». Кема ветлӥсько ини. Ну, кӧня арысен, ну, точно, 15 арес ветлӥсько. Туннэ ортчем шудонэн нылпиослэн вордӥськем палъёсынызы но отысь улӥсь калыкен тодматсконзы уз йылпумъяськы. Тулыспал толэзе 165 ар тырме Дэри школалы. Бадӟым юбилей улсын ёросысьтызы бадӟым адямиос сярысь тодон-валанъёсын шыкыссы эшшо но узырмоз. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.